Poručnik Veljko Milanković, komandant bataljona Vukovica Vučijaka, uz sve vojne počasti sahranjen je danas u rodnom selu Kremna, na Vučijaku kod Prnjavora. Preko 20.000 ljudi, i staro i mlado, i znano i neznano, došlo je da isprati na vječni počinak svog legendarnog komandanta. Komandanta Veljka, koji je odmah na početku rata u bivšoj Jugoslaviji poveo svoje vukove u oslobađanje vaskolike srpske zemlje. Svima nama je težak ovakav rastanak. Veljkovi nasljednici neka budu ponosni na oca, junaka sa Vučijaka, majka na sina, Vukovi sa Vučijaka na odvažnog, hrabrog junaka komandanta. Želim, Veljko, ovom prilikom dati zavjet nad tvojim odrom, da ćemo izdržati do kraja. Imaćemo dovoljno snage, pameti i mudrosti da završimo ono što smo započeli. Iako Veljka više nema među nama, dok je Srba i srpskoga roda, pjevaće se pjesma Ide Veljko, za njim idu momci s Vučijaka srpski dobrovoljci. Za mene je ovaj tužni skup neki čudan san. Ja te i ovoga momenta doživljavam i vidim kao komandanta Vukova sa Vučijaka u jurišu na neprijatelje srpskog naroda. Nažalost, opraštamo se od najhrabrijih, najodlučnijih junaka i sinova svoga naroda. Danas ćemo topovskim salama na Dalmatinskom i drugim ratištima u Srpskoj republici najaviti neprijateljsku opštu ofanzivu za oslobađanje srpskih zemalja. Nakon šoka izazvanog iznenadnim napadom Tuđmanove soldateske i sređivanja vlastitih redova, krajinska vojska uspjela